Ditaba tsena tsa hora ya borobong di fella mona tsela tsena ke tsa hora ya leshome le mosomong kereke ya kena Makgulong A Matala. Hakole boehle mamellompe metsotsong e mehlano hantle fela ka morao hora ya borobong. Mommamedi ya o dumedisang hoseng mona ke Thuso Motaung. Lenaneo leo re kenang ho lona ke lenaneo la Makgulong A Matala. O sa buile le wena mamello a o tsebisa hore hona jwale re kena lenaneong le leholo kwano Afrika Borwa ditshebeletsong tsohle tse leng teng lekgotleng la kgaso Makgulong A Matala. Metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya borobong. Ha ile nako yona motho e motle ke tla o fa yona. Ke tla o fa yona. Metsotsong e meng le meng e supileng hona le taba ya bohlokwa eo o e fumanang ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Lenaneo la hao. Lenaneo la hao. Lenaneo leo ratang haholo. Lenaneo leo hlomphang. Lenaneo le tletseng boikokobetso. Makgulong A Matala. Kgotso ngwana mme, kgotso hle mommamedi ya ratwang ke lehodimo. Dumela. Ke a tseba hore ka jeno o tla tsamaya le nna ka hare ho lenaneo lena. O tla ba le nna o tloha hona jwale ho fihlela re fihla mane horeng eo re lokelang hore re be le ntate moruti maine ka yona. O ske wa sutha, o ske wa tsamaya. Hobane ha ntho tsa ka di loka ke tjhesa, motjheso e ba mongata. Neng kapa neng ke tla o latela moruti wa ka ntate moruti lefu maine. Hodima hlooho metsotso ke robedi ka morao hora ya borobong. Ke mang eo tswang ho mo tshedisa maobane? Ke mang eo neng o lla le yena maobane? Ke mang eo llang le yena kajeno? Kgotso. Kgotso. Ke utlwile ka mapolesa a mabedi a thuntsweng a le mosebetsing. Ba emetse koloi e tlo lata setopo. Ya re ba sa eme jwalo ha fihla dinokwane tsa ba thunya, tsa ba bolaya. Ke utlwile. Ebile ba nkile dithunya tsa bona mmoho le veste ya bona ya tshireletso ho ya swabisa ebile ho anka hore ha batho ba le mosebetsing wa bona ba bolawe jwalo. Ba tswile hoseng ba ya mosebetsing, ba ile ba dumedisa baratuwa ba bona, empa ba kgutla ba se ba tsamaya ka mokokotlo. Ho ya swabisa, ho ya swabisa, ho ya swabisa hore batho ba bolawe ba le mosebetsi, la ba se mosebetsing. Ho ya swabisa. Ketso tse ka reng tsena tsa ho bolayana di mpe ka pelo sefahleho sa Modimo, di ankga ka pele ho fahleho sa Modimo. Ntumelle ke fete malapeng a mapolesana ke re phephi, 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 phephi. O ntumelle hape ke tlohe ke motse Kapa moo monna le polesa a ileng a ithunya ba le lefung la mosebetsi mmoho le yena. Ponesa lena le ithuntseng ka mane ka motse Kapa
ke bana ba ho tweng ke ba VIP protection. O na sireleditse monna ya sebetsanang le dipalangwang karo provinsi ya Western Cape. Baruila ya jareteng ya kereke, a best thunya hlohong, a ithunya. Ka nako eo, ho ntseng ho fanwa ka matshediso lefung la motswalle wa hae. Le hona teng moo re re, Modimo o phamise letsoho. Hobane ke utlwile hore o ntsa le sepetlele. Ha ke tla ka deep slaughter, ho thuntswe moruti le Phuthego. Moruti a thungwa le ka kerekeng a rapela. Tsa kena dinokwane, tsa thunya. Me batho ba tswa kotsi ka kerekeng ho rapelwa. Se deep slaughter, deep slaughter, deep slaughter, deep slaughter. Ho ya swabisa. Ho etsaetseng ka matsoho a rona? Ho etsaetseng ka letswalo leo Modimo a re fileng lona? Batho ba sana letswalo. E re ke bapale pina e ko tshedisang ka yona ka ra lenaneo la Makgulong A Matala. Morena nthuse ke utlwisise lefu. Morena nthuse. Morena nthuse kore ha e qala e otla pelo ya ka, e otla maikutlo a ka. Mommamedi re hanyane fela, pinena ke tle ke tshware hanyane fela. Ka boikokobetso bo boholo ke tlo o fa yona pinena. Morena nthuse ke utlwisise lefu. Ntumelle he hona jwale ke fete ka o borakgwebo hle, ke a kopa. Me tla re ha ke khutla ke o fe pinena. Morena nthuse. Hobane jwale tsohle tsa ka di a khanya ha ke tle mona, ha ke hlahe mona. Afrika Borwa ke nako ya o tsoseletsa moya wa hao. Metro FM e o tlisetsa mokete o moholo wa mmino wa sedumedi. Mokete ona o tla etsahala ka la 22 October 2022 Supersport Stadium Centurion. Seke wa fetwa ke o tlo thaba le dibini tse 22 tsa mmino wa sedumedi. Nka qolla Joyous Celebration, Rev Benjamin Dube, Ntokozo Mbambo, Dr. Tumi, Lebosi Khobela, Bunowa, Hlengiwe Mhlaba, Winnie Mashaba, Hle, Tina Zungu, Dumi Mokokstad, Teboho Moloi, le ba bang ba bangata. Fumana tikete ya hao hona jwale ho ticketpro.co.za. O tsebe ho natefelwa le rona. Motle e mong le mong ya hlokahalletsweng ke rata hore ke re ka jeno phephi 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 ho tlaloka. Lona maemong a Modimo ho ntso le teng. Hona mono, hona bohlokong bo Modimo teng. A utlwa ka mokete a diona wa mmino, ke tla tlameha hore ke itlhophe le nna ke be teng ke lo rapela mmoho le bona ha kgwedi hlola matsatsi a 22. Wow! Le nna ke tsamaye ke lo rapela mmoho le bona. E re ha ba bina di fela, nna ke bine di hallelujah. Ha ba bina di amen, nna ke bine di fela. Khotso, mommamedi e motle, Morena nthuse ke utlwisise lefu. O tlhotlhore bohloko ba lefu pelong ya ka. Ha nka morapina ena re nka leeto mmoho le wena. Morena nthuse ke utlwisise lefu.
ke tle ke tsebe ho fola ka pele ho hlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o khutse Morena ntuse ke utlwisise lefu e tle ke tsebe ho fola ka pele tlohlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o khutse mpate mahetleng a hao Jehova ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola ho ba lefu ke bo hilo ho wena mpate mahetleng a hao Jehova ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola ho ba lefu ke bo hilo ho wena Morena ntuse ke utlwisise lefu ke tle ke tsebe ho fola ka pele ho hlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o khutse Morena ntuse noka ya bohloko ha e phalle Jehova ke utlwile bohloko moya wa ka ke tshepiso wa hampotle o re Morena nthuse ke utlwisise lefu ke utlwisise bohloko ba lefu ke tle ke tsebe ho fola ka pele o mpate pakeng tsa mahetla hao ke tsebe ho fola o mametse lenaneo la Makgulong A Matala Sontaha bekeng tshebeletso ke Lesedi FM metsotso e 22 ka mora hora ya borobong nthuse ke utlwisise lefu ke tsebe ho fola gore molekane wa ka ka thungwa jwang a le mosebetsing rangwane a ka bolawa jwang a le mosebetsing malome a ka bolawa jwang a le mosebetsing a sa lwane le ho lwana a bankelwe tseo a sebetsang ka tsona a ko nthuse Morena ke utlwisise lefu Makgulong A Matala Lesedi FM le hae le mofuthu Haufile Morena haufinyana metsotso e 25 ka mora hora ya borobong lenaneo ke Makgulong A Matala ha te tshebeletso le nkare ho yona ke Lesedi FM Sontaha bekeng mothemotle ngwaneso moreneng wena ya ratwang ke lehodimo a ko phahame a ko yeme a ko itlhotlhore a ko itlhotlhore ngwana mme itlhotlhore bohlokong bona bo le nkare ho bona wa tswarana kwe nngwe wa etsana gore o utlwise bohloko ke motho wa etsana gore o utlwise bohloko ke motho o ne o sa hopola gore o tla utlwisa bohloko nako nngwe wa etsana gore o rohakwe ke motho yeo ne o sa hopola gore ka tsatsi le leng e tla ba yena ya o rohakang e tla ba yena ya o phoqang e tla ba yena ya o hobosang wa etsahala wa etsahala mommamedi e motle ke kopa o bua le wena o seng hona ke kopa o bua le wena o seng hona gore o phahame moyeng o phahame maikutlong
wa tseba motho hang ka seretse o tsho jwalo mongodi enwa ore motho ya nkang seretse au hasa ka seretse matswaya a ditshila le yena gobane o tlameya gore a kge seretse sena au hase ka sona gona o bolela gore le yena o ditshila jalo ka batla gore wena o be ditshila mongodi enwa gore motho ya nka mahe a bodileng a o betsa ka mahe a bodileng o bodile gobane o tshwere ntho e bodileng ka letsong la hae o tshwere sebodu gona o bolela gore le yena o bodile mongodi wa buka ena o re motho ya o rohakang le yena wa ithohaka gobane tlhapa e tswa molomong wa hae o ditshila o re motho ya jwalo ya nahanang gore ha rwa ka wena yena ha ithohake o re o etsa phoso e kgolo bophelong o re obane tlhapa e tswa ho yena hona o bolela gore le yena ka hanong le letsohong la hae o bodile jwalo ka tsona ditlhapa tseno tse wa o rohakang ka tsona ka tsele jwalo phahama ngwaneso phahama ema o phahame o seke wa diwa ke dipuo tse jwalo gobane le yena motheo ya ngolang dipuo tse jwalo ya buang dipuo tsa o ntse a le jwalo a keke a ngola dintho tse jwalo a se jwalo a keke a o rohaka e se rra ditlhapa e se mma ditlhapa o jwalo le yena a keke a re wena o bodile yena a sa bola a ntse a o rohaka jwalo fela a re hang ka seretse kga seretse a o tshasa ka sona le yena o ba ditshila hang ka dikgwerekgwere a o betsa ka tsona le yena o ntse a nkga dikgwerekgwere jwalo fela o tsho jwalo mongodi wa buka ena o re sheba mona wena ya wile moyeng hona jwale motho ya tshwereng ntho e bodileng ya o betsang ka yona o bodile hantle fela jwalo ka yona gobane le yena letsohong la hae sebodu seno se ya nkga ka tsele jwalo phahama ema phahama phamisa mahetla metsotso e mashome mararo ka moragora ya boropong lenaneo ke le matla gagolo la Makgulong A Matala ka tsele jwalo ngwaneso hoseng hona ke re ho wena o seke wa leka ya ba o lahlelwa le ke tshepo ya ba o wa moyeng ka baka la dipuo tse kareng tseno yena ya di buang o tshwana le tsona dipuo tseno yena ya buang ditlhapa o tshwana le tsona ditlhapa tseno ka tsele jwalo phahama phamisa mahetla phamisa hloho ya hao ha tshwere seretse o ditshila le yena gobane seretse se tla mo silafatsa ona matsowana motho motle lenaneo ke le letle haholo la Makgulong A Matala ka jeno leeto la ka le ya mona leeto la ka ke lena mo mamedi ho ka ba jwang gore bophelong ba hao ho ka ba jwang ngwaneso gore bophelong ba hao o ko shebe dintho tse ntle o ko shebe dintho tse ntle o ko khawane le o sheba dintho tse mpe o ko shebe dintho tse ntle o ithute o kgahlwa ke ntho tse ntle o seke wa kgahlwa ke dintho tse mpe o seke wa kgahlwa ke dintho tse swabisang o ko kgahlwe ke ntho tse ntle ka jeno ke batla o bua haholo le ka kgatello e kana e leng teng ho batho ba bangata ya maikutlo moruti maine mo fokeng e motle batho ba bangata mohlomong mo mamedi monyeo ke buang le yena hona jwale o ka tlasa kgatello e nngwe e tshabehang ya maikutlo o bona bophelo e se bophelo ha sa bona bokamoso ha bo bone ka baka la kgatello ya maikutlo motho e motle
wena ya ratwang ke lehodimo, a ko ithute hore nako nngwe ko shebe ntho tse ntle, o ko kgawane le ho mamela ntho tse mpe, o ko kgawane le ho bala dintho tse mpe, o kgawane le ho shebella dintho tse seng monate bo televisioneng mona, le ho mamela dipale tse batho ba di tlisang ngwana kore ba tlo o qoqela ntho tse bohloko, o ko kgawane le tsona, o ko batle ntho tse ntle fela. Wa tseba hore nako nngwe motho o tetebetswa maikutlo ke ho mamela le utlwa le ho bona le ho phela ntho tse bohloko, le ho hopola ntho tse bohloko tse kileng tsa etsahala ho wena, le ho hopola ntho tse bohloko tseo batho ba kileng ba di bua ho wena, le ho hopola dithohako tseo kileng wa di utlwa. A ko batle ntho tse ntle, a ko tsome ntho tse ntle, a ko batle Makgulong A Matala jwalo ka lenaneo le re Makgulong A Matala, a ko batle moo ho leng ho tala teng hle, ke a o kopa, a ko batle moo ho leng ho tala teng, o tsebe o phomotsa moya wa hao, o phomotse maikutlo wa hao. Wa tseba nako nngwe le hao ka tlung, ha o ka tlung nako nngwe, ha o phomole, ha o ka tlung, ha o phomotswe ke motho ena ye o dulang le yena, ha o fe sebaka sa o phomola, ha o fe sebaka sa hore o phomole. Kore ho na le nako ngore o dule le motho ka tlung, a se ka bona ntho le lengwe e ntle ho wena, a se ka bona botle le bo le bong. Jwale ka tsela jwale ebe pelo ena ya hao e a nyahama, ha o kgone ho phomola hobane hore le yena e ke dulang le yena ha bone botle baka, ha bone botle baka, ha bone ntle tseo ke na leng tsona, ha bone makgabane ao ke na leng ona. Ngwaneso ye, a ko tsume dintho tse ntle bophelong ba hao, a ko tsume makgabane bophelong ba hao, a ko tlohele hore o ilo fata, o ilo tsomana le dintho tse seng di bodile di senyehile, a ko batle tse tala tse nwesetswang. Wa tswa re ntho ha ile tala, ha o nwesetsa e a hola, a ko batle ntho ka inwesetsang ye o tsebang hore ena ha ke nwesetsa e tla hola mme e be tala, a ko batle moo o leng ho tala. Ke a o kopa ka jeno lena, bona ka moo o na leng kgatello ya maikutlo ka teng, bona ka moo o leng depressed ka teng, o ntshwarele ha ke utswa mantswe a Senyesemane, bona ka moo o leng ka hara stress ka teng, bona stress sena sa o se o etsa eng, a ko batle ntho tse ntle. Oh, wena Nkosi uyazi ke jumbo yenu, wena Nkosi uyazi. Metsotso e 20 pele hora ya 10. O mametse lenaneo la Makgulong A Matala. Wena Modimo wa tseba, a ko tlohele ho batla dikokotwane, a ko tlohele ho batla dintho tse senyehileng, a ko tlohele ho tsomana le ntho tse bodileng, hore moya wa hao o tsebe ho phomola, hore pelo ya hao e tsebe ho phomola, o se ke wa batla sa kgatello e kana ya maikutlo. Hey, kgatello maikutlo e mathata mo mamedi, kgatello maikutlo e bohloko e re ke mabenkeleng. Lesedi FM le hae le mofuthu. Metsotso e 15 pele ho hora ya 10. Mona ke bua ka hore motho bophelong ba hao a ko ithute ho sheba dintho tse ntle bathong ba bang, a ko ithute ho sheba botle le makgabane a leng teng batho. Tlohela ho sheba dintho tse mpe bathong ba bang, hobane ha o sheba dintho tse mpe
o dulellana le gore o sheba dikokotwane bathong ba bang o fetoa sekokotwane le wena ha o sheba dintho tse mpe letsatsi le letsatsi bathong ba bang o fetoa yona ntho eno ye o dulang o ntse o e tsoma ka dinako tsohle o fetoa lekesi la o tsomana le dintho tse mpe le dintho tse bohloko le o se bone makgabane ho batho ba bang ho na le motho ya jwalo ya sa boneng botle ho mang kapa mang motho e mong o stresswa ke o hana dikeletso ho na le motho ya hanang dikeletso ya o kekeng wa mo eletsa ho na le batho ba jwalo ba hanang dikeletso ba manganga le o eletswa ba tsebang haholo ha o ka qala wa tseba haholo fela stress se tseleng seatla hobane ha ona motho a tla kgona ho eletsa le ngaka e ke ya kgona hore o bolelle hore na o hobane o a tseba me ha o tseba haholo ha o ka fika boemong ba o tseba haholo o tsebe hore kgatello maikutlo e tseleng e atla ha o hana dikeletso tse o fang tsela dikeletso tsa nnete ho na le motho ya jwalo bophelong ba ya o kekeng wa mo eletsa ya o kekeng wa mmolella letho hobane o tseba haholo ha eletsehi khotso mo mamediemo le bohlale bona ba ro ka sebedisa tšhelete ka tso bo ya fela hobane o shebana le dintho tseo sa tlamehang hore o shebane le tsona di etsa hore o be mona mo o leng teng ka jeno nakong o sheba dintho tse hole le wena o di late o di tlise mona ha hao o di late o di tlise kelellong ena ya hao o di late o di tlise pelong ya hao o di late o di tlise maikutlo ntho tse hole le wena tse sa o ameng le o ama tse o sa batleng le ho batla wa di lata di o fa stress khotso mothemo khotso ngwaneso e re o le tsena ke bele ke mabenkeleng ke tso tla lata moruti lefu maine Lesedi FM lehae le mofuthu nomoro ya mohala mo ke leng teng ke 086 000 3084 ke tla sheba le di WhatsApp tsa Lesedi FM ho 083 284 0008 a kompolel kgatello e kana ya maikutlo ye o na le e tswa kae e bakwa ke eng hobaneng ngwaneso o le stressed ha kana hobaneng ngwana mmehle hobaneng o ina le kgatello e kana ya maikutlo e tswa kae ntate moruti maine o tla ka phetle bebele ka jeno a ka re fe mantswe a ka re phamisang mantswe a ka re thusang se tswa kae stress se kana ho na le mommamedi e mong jwalo ka ke bua hona jwale ke re ho wena ha o mo eletsa ha batle keletso wa tswa mommamedi ko o jwetse ntho engwe kene bophelong ba hao e re ko fe mantswe a mongodi enwa o re mongodi enwa ke buang ka ena hona jwale pele ke ya pineng e tsamang tlasa mantswe laka o re ha jwang bo santsane bo le botala ha o bo nwesetsa o bona botle ba jwang bona o re ha dijalo di santsane di le tala o di nwesetsa o bona botle o re empa ha sejalo sena se ka butswa se ya bola o re se ya bola hobane ha se sa batla o nwesetswa o tjho jwalo mongodi enwa o re ha ntso o dumela ho hodiswa ka dikeletso ho hodiswa kore ka kgalemo batho ba bua le wena ba o bontsha tsela o hola o re ke botle bona ba haesane o re mpa ha o ka butswa fela o a bola o re ha o ka butswa o a bona kore jwale ha so o tseba haholo o le clever ya di-clever o qetela so o wela le dintho tse o sa tlamehang hore o tlo o wele o tsona di o bakele stress sa hantlente se tliswa keng mono mo o phelang teng ke batla utlwa mo mami e tle re ha moruti maine a bula buka ya dibuka e be le hore mohlomong ho na le taba e re e fumaneng e tswang ho wena momamedi jwalo ka lenaneo lena e le la hao ntate Thuso
nna ntho tsa ka ha di tsamaye hantle bophelong ba ka. O re stress sa ka se bakwa ke hore dintho ha di tsamaye hantle. E mong momamedi ya re ngolletseng mona o re stress sa ka se bakwa ke hore motho eo ke phelang le yena ha mmamele. E re ke tle ke nke momamedi e mong mona. O re ntate thuso, kgatello ya ka maikutlo. Ha re nke momamedi kwa re mona nkinele matsoho metsing hle motho motle ke tse o kopana le yena melaetsa e kena e le mengata haholo mona ho Lesedi FM. Ke nwa momamedi ka mofu ntate thuso, nna kgatello ya ka maikutlo ha ke le ka hona ke tea kalala, ha ke le ka hona ke tea kalala, mme nako nngwe ke qete le hore nkampa ka tsamaya. Be butle pele o tsamaya ngwane swa ko mamele ka jeno ntate Maina o tshwere taba bohlokwa haholo. Ntate thuso, nna kgatello ya ka maikutlo e bakwa ke mona le lehloyo leo ke phelang ka hara lona. E re ke tle ke nke mong hape. Ntate thuso, nna ke tsebo rona lefatshe le jwang. O re ha bua le nna o re stress sa ka ke a tshowa hore ka le nna ke tla bolawa go ya ka moo batho ba bolawang ka teng kwano Afrika Borwa. E re ke nke momamedi mona ke fete ntate thuso, nna bothata ba ka bophelong ba ka kgatello ya ka maikutlo. Ntate ya ntswalang o ntena, ke tenwa ke ntate ya ntswalang, mme o mpakela kgatello ya maikutlo. Ntate wa ka motho ke neng ke re tla hodisana le yena ha nthusi ka letho, ha na molemo ho nna. Jwale o ingotse ka puo ya Setswana ha ke tsebe go godisana mohlomong ke beile ka tsela ya ka ke e na le tsela eo e hlalosang. E re ke bela pe ke fumane molaetsa mona ho WhatsApp ya Lesedi FM. Khotso ntate, motho ke phelang le yena o mpaketse lehlwele pelong, ebile ngaka e re ke se ke na le mahlwele pelong. Kgatello ya ka maikutlo e bakwa ke moratuwa wa ka. E re ke nke mona e mong hape ntate Maine ha ntso o hlopha. Ntate mofumadi wa ka o tswile ka tlung a itsamela le motho e mong a ntshia le bana. Kgatello ya ka maikutlo ya tshosa haholo ha ke sheba bana hore na ke tlo etsa jwang. Lenaneo lena ke la hao momamedi re ke re fumane ntate Maine ke a tseba hona jwale modimo o bua le wena, me e tla re ha o kena fela ke ka o bile ke kwetseng pina ya rona. Kgatello ya ka maikutlo e bakwa ke lelapa la ka. Wa ka molekane jwale o qadile ntho e ke sa e tlwaelang o metswalleng ya ka. O ngotse fela molekane jwale ha re tsebe rena ke molekane wa ntate kapa ke molekane wa mme. Ntate thuso, monna wa ka o tshwana le sona sena seo se buang, ha batlo o eletswa, ha batlo kore o butswitse haholo, mme o butswa ha hae ho mo etsa hore a bole. Ha batlo o eletswa o keke wa mo eletsa, a kampa a tswa ka tlung a o sia jwalo a o tla monyako a tsamaya. Ha batlo ke motho ya sa batleng o eletswa, ha batlo o mo hodise ka dikeletso. Ke bothata bo ke na le mbona. Moya wa ka o dula o lefatshe kana ke dula le motho ya sa eletsweng. O keke wa bua eng kapa eng ho yena. Jwalo ka hore nako nngwe ntho a sa e butsutse haholo ya bola ho jwalo ka lapeng la ka. O keke wa nwesetsa monna ka lekgale wa bapala. E re ke nke momamedi wa o qetela ke ye ho Maine. Moruti Maine, melaetsa e kena e le mengata haholo mona. Ntate, rona bothata ba rona molekane wa ka o rata tlhodisano, o rata dintho tse hole le yena jwalo ka o hlalositse a di late a di tlise ka tlung ka mona. Hape ntho engwe mpakelang bothata ke a komperwa. Ho bohloko hore o nyalane le motho ya kileng a feta dinthong. Hai khona ho thata, stress sa teng sa lenyalo la motho a kileng a tsamaya tsela ho thata. E re ke lenke ntate Moruti Maine. Moruti Maine, khotso Mofokeng. Ntate Motaung.
Kgotso Mofokeng wa ka, ke a leboha ha o mphumana ebile o utlwala hantle ka tsela e makatsang. Dumela ngwana Chief. O tlile ka moo ho lwang ka teng moruti wa ka, mme ka nako ntse ke bala ditaba tsena le hodimo le ntse le bua le wena. Ntate Motaung. Le hodimo ne ntse le qoqa le wena o sa tsebe hore na o tshwara kae o tloela kae. Hey! Oh yes. Ntate Motaung. Mofokeng. Ere ha ke nyoloha ka jeno. Ke bue nnete hore taba ya kgatello ya maikutlo ke nnete. Moruti wa taba ena ya depression Ntate Motaung ha ke tsebe hore na ebe hore re totobatse bonnete ba yona. Ai! Ebe ke sefeng seo re ka ra se etsang. Ntate. Mme ha ke supe hore mabaka a mangata Wa mangata. a ka kgannelang le ho sutumelletsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi hore a be le kgatello ya maikutlo. Ai, maine. Ntate Motaung, ho bua nnete nna le momamedi, tsela ye Modimo a re bopileng ka yona, o re bopile ka tsela ya hore pelo tsa rona di dule di phuthulohile. Hallelujah. Mme e mong le e mong ya phela lefatshe lena o na le order e itseng ka hare ho yena. Maine. Ke kopa ke emise mona hanyane re ke re phuthulle taba ena. Ntate Motaung, e mong le e mong ya phelang o na le mofuta o itseng wa order e leng ka hare maikutlong a hae. Mme order ena ke yona e etsang bophelo ba hae bo tsamaye ka tsela eo a hopotseng ka yona. Moruti maine tlhoko. Hallelujah. Mme ha di-senses tsa hae, ntho eo a e utlwang, a e bonang, a e tshwarang, ha e ka ya fapana le order e leng ka hare ho yena, eba e etsa ho ba le thulathulano ka hare ho yena. Ha se thulathulano, ho ba le ntwa ka hare ho yena, hoba e sita le tikoloho ya e bonang, dintho tsa di bonang, dintho tsa di utlwang, dintho tsa di etswang, ha di tsamaellane le order. Mme ha di sa tsamaellane le order, ntwa e ba teng. Hallelujah. Mme ntwa ena ya maikutlo e ba teng, Ntate Motaung, ho fihlella ebile kgatello ya maikutlo e qala e le yona nthwena ya ntwanyana. Mohlomong momamedi a ileng a etsa dithuto tsa psychology a ka nna re moruti maine e ka hona le ntho e bitswang cognitive dissonance. E ka re hona le ho lwana ha maikutlo. Hoba ntwa e tshwanetse e loke, momamedi tshwanetse a kgutlele ka hara order. Hallelujah. Mme ha o le ka ntle ho order, Ntate Motaung, Ha ho loke. ha ho loke. Ntho di tsamaye hantle. Ntho di tsamaye hantle. Ntho di a kopana. Dintho di a kopa. Hallelujah. Amen. Hobane ha ke ka hara order. Hallelujah. Ntate Motaung, ha ke bue nnete, ha order e ka ba siyo, Oh yes. wa sulafallo. Order ha e ka ba siyo, Ntate Motaung, maikutlo a hao a thulameng. Order ha e ka ba siyo, o bona le ho phela ho se molemo. Order ha e ka ba siyo, Ntate Motaung, o ba le kgalefo yo sa kgoneng le ho e laola. Order ha e ka ba siyo, ebile o ba le mokgathala o sa tsebeng ke mokgathala o jwang. Order ha e ka ba siyo, Ntate Motaung, o fellwa le ke matla, ha o tsebe hore na o ka etsa eng. Order ha e ka ba siyo, le ntho tse ding wa di lebala, e seng hoba o nona le botsofadi, empa ke ka baka la depression. Order ha e ba siyo ka baka la kgatello ya maikutlo, o qetelletse o utlwa le mantswe o sa tsebeng a bua ditsebeng tsa hao. Order ha e ka ba siyo le ha batho ba qoqa o nahana ba bua ka wena. Order ha e ka ba siyo, Ntate Motaung, e baka kgatello. Hallelujah. Ya maikutlo. Kakata maine. Mme Ntate Motaung, sena ka jeno nena o na le momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Amen.
Yo se gona nane o lena le o tlang hodima bophelo ba hae. Ha ke tsebe na o profinsing e feng. Ha ke tsebe na o naheng e feng. E ka nna ba o Lesotho kapa e ka nna ba o hodimo UK. E ka nna ba o Swaziland kapa o Zimbabwe. E ka nna ba o Namibia kapa o France. Empa hona le momamedi ya sukudiswang haholo ke taba ena ya kgatello ya maikutlo. Ya re ke ska ka loba se o ile wa se bua mme ke shebile tsela ye o ile wa ofrempa ka yona gore re atamele taba ena ya kgatello ya maikutlo. Mme ke ile ka re le nna ke tshware tsela ye nngwe ha wena o nyoloa ka N1 nna ke tla nyoloa ka N3 re tla kopana hodimo Pretoria re se re tshwara tsela e yang Limpopo. Jwale ntate Motaung kgatello ya maikutlo ya o sulafalletsa kgatello ya maikutlo e o fetola khutsana o se khutsana e sha wena. Oh yes. E sahla motho momamedi wa tshebeletso ya lesedi kana official page ya rona. Na le momamedi ha sa tseba ntho a tshwanetseng a etse ke ntate Motaung phapusi e ke leng ka hare ho yona e ka re ikubella musi mme re ke dumellwe kgetlo la pele nke ke hlobole ke sale fela ka dihempe. Hallelujah. Ke bue taba ena ya kgatello ya maikutlo. Tikologo e ka ba kotsi dinako tse ding. Batho ba re phelang le bona ba ka ba kotsi dinako tse ding. Mme ntate Motaung mohatong o kgethela le rona re ka ba kotsi bakeng sa rona. Mme kgatello ya maikutlo ke ntho ya nnete. O na le mabitla ka jeno lena ka baka la kgatello ya maikutlo. ka baka la kgatello ya maikutlo. O na le mabitla ka jeno. Ho na le banka meriana le dipidisi hona jwale ka baka la kgatello ya maikutlo. Ntate Motaung wa tseba kgatello ya maikutlo e ka o hlwibila e ka o hlotha ka hara batho. Wa dula o le moo o tlhobone bohloko ba yona o hlola o le dijong o le restauranteng. Kgatello ya maikutlo e be yo phamola appetite. Batho ba dutseng moo e re mahlo ha ka sheba ka o nahane ba tseba taba ya hao. Kgatello ya maikutlo e bohloko hobane nako tse ding ha o tshwanetse dintshi di kopane o phomole e ba kgatello ya maikutlo e ya o tsosa e ya o phaphamisa o utlwa mantswe a buang le wena ha o tsebe hore na ke bomang batho bana ba buang. O utlwa mantswe ana ha o robetse, o utlwa mantswe ana ha o tsamaya strateng, o utlwa mantswe ana o le dijong, o utlwa mantswe ana ha o dutse o le monga, o utlwa mantswe ana o le ka hare ho batho ha o tsebe hore na mantswe ana a tswa kae. Ke bomang bana ba buang le wena, ke bomang bana ba etsang ratanyana tsebeng tsa hao. Maine ntate Motaung ntate kgatello ya maikutlo e bohloko. Hallelujah. A ke re lo sheba Bibeleng ke bomang ba ileng ba athekwa ke depression. Mohlomong momamedi o re ke ntho e etsahalang hona jwale ke utlwile motho e mong wa tseba nako se ding ntate Motaung batho re se re na le ho bapala ka ntho tse bohloko. Bapala ka ntho tse bohloko a re depression ha e tshware batho ba senang tjhelete. Ya ba ke le ka o nahana hore na ebe motho ena ha tjho jona mafu ana ke mafu a batho ba nang ke re motho ena bapala ka ntho e kotsi ha e tsebe. Ha o soka o feta ho yona ho bonolo hore o bue. Re se le bukeng ya pele ya marena e tshwara ona te ntate Maine ke mabenkeleng re bukeng ya pele ya marena. Re ke re utlwe bukeng ya dibuka Bibeleng ke bomang ba kileng ba e ba ka tlasa kgatello maikutlo mme bona ba ile ba etsa jwang go lwantsha kgatello ena maikutlo. Ka jeno re kopa bukeng e kgolo gore e ke re fe keletso ya bophelo. Lesedi FM le hae le mofuthu.
moruti maine ha re ye bukeng ya pele ya marena le qhepe leqhepe ke Makgulong A Matala 317 re na le momamedi ya re mametseng o re mametsa le thoyando o re na buka ena ya marena ke 1 Kings chapter 19 re tlo qala temaneng ya pele verse 1 e ba re theoha ka yona ntate Motaung re na le momamedi o re mametse a le udimo ntate Motaung Cape Town wa ipotsa hore na ke ifeng e re buang ka yona ke buka ya pele ya marena 1 Kings chapter 19 buka ya pele ya marena ha re ya ho yona ntate maine ke ba le kae re qala temaneng ya pele re qala temaneng ya pele 317 yaba Akabe o phetela Jezebele tsohle tse entsweng ke Elia le tsohle tsa ka moo a bolaileng ba profeta bohle ba bale ka teng ka lerumo ntate Motaung hore re kgona ho ba le kutlwisiso ke kopa o ntumelle nke ke etse dikalla kapa yona kaletsa hore temana ya pele ha e bua e hlile e kgwaela kgaolo ya 18 moebang moprofeta Elia o ile a sala a le moo ho na le ba profeta ba bale ba 450 empane moo modimo a ileng a hlaha a iponahatsa hore ke modimo mme modimo a hlolela Elia mahlong a batho bohle jwale taba ke ena ntate Motaung temana ya pele Akabe o phethela mofumadi wa hae e leng Jezebele tse entsweng ke Elia bothata ke bona ntate Motaung dikatleho tsa hao di ka tlisa depression moruti maine emella mona dintho tseo di etsang di ka tlisa lekgoyo le kalang bakelang depression nakong e nngwe hobane ha ona motho ya ananelang ke manye ke bua le yena o seng hona lenaneong la Makgulong A Matala ntate Motaung ho na le ntho eo Elia a e fihletseng ka baka la modimo mme Elia ha re ke yena ya e entseng Elia o re ka thuso ya Jehova Akabe ha ya modula hantle o phethela Medeme o jwetsa mosadi wa Jezebele jetsa Medeme hore Medeme bo yena e se le mpe haholo ha ntate Motaung o re ha o qala mongodi o re o keke wa tshwara seretse wa betsa motho ka sona eba ha re sheba re lokorisa ntho sheba ya silafetseng pele ke mang maine ya ileng a tshwara seretse pele ke yena ya silafetseng pele kakata jwale o batla batho ba bang ba silafale jwale ka ena ntate Motaung Akabe sheba pelo ya hae le Medeme hore na dipelo tsa moruti maine o ya kae ka Medeme sheba hore na yena le molekano wa hae jwale wa mo phethela hore ho ya tsahetseng temana ya bobedi ra temaneng ya bobedi Jezebele a romela lenqosa o Elia a re medimo inkentse ka hore le ka hore ha ke sa etse o sasa ha o le jwale ka o phela ha hao jwalo ka o entse ka o phela ha e mong le e mong wa bona ntate Motaung o tloa Elia o kenyetswa ditshoso enang batho ho na le momamedi depression e hae ke baka la ditshoso ba mo tshosa o dula ipotsa hore na o tla tsoha a phela ntate Motaung ho na le mme ya tshoswang ke monna hae o mo jwetsitse hore o tlo mmolaya tshwana sebile mo kenyeditse depression tsama maine man kakata re bue nnete jwale ntate Motaung Jezebele ke kopa ke a dimelentswe ntate Motaung sebeletsong ya lesedi empa ke tseba hore ke hasetsa mzanzi o a threatenwa hallelujah jwale ntate Motaung Elia yena ya tseba modimo
Jezebele hore medimo inketse ka hore le ka hore ha ke saetse ka bophelo ba hao ke mamoseng ona ya dutseng a tshohile ntate Motau a ke re botse momamedi tshebeletsong ya lesedi ho na le metsotso eo ke tla rapela ka yona bakeng sa letshoho ke manyatsusitsweng ke manyatjetsitsweng mo tla hlalwa ke majetsitsweng mo tla tebelwa ke majetsitsweng ha thu yena wena o robale ka leihlo le lele Ntate Motau ke bua nnete lenanong la Makgulong depression e teng ke bua nnete lenanong la Makgulong kgatello ya maikutlo e teng ke bua nnete lenanong la Makgulong bana ba batho ba fela ke kgatello ya maikutlo ke bua nnete lenanong la Makgulong re tshwanetse re thusetse re le lenanong lena ho na le momamedi ya dulang a tshubile Elia o sa tshosetswa jwale o tshosetswa ke Jezebele tshosetswa ke Jezebele ya koketsweng ditaba ke monnae ho bua ka Elia jo ntate Motau batho ba bang ke re bana le nako ya ho bua ka dintho tsa batho ya hantle ke bona Jezebele e se e qadile le monna high depression ho bona e qadile mpa jwale e nametse ho Elia ntate Motau ke tlo kopa hore lenaneo la Makgulong mo o ileng wa rala teng mo no bua ka seretse ke tlo lakatsa re tlo kgutlela teng hobane hona le batho ntate Motau ba nitileng bana ba batho depression ka jeno lena ke ka baka la hobane ha ba khone moruti maine ho handlela diretse tsa bona e ba banka diretse tsa bona ba neta ba banka tsona kang ntate Motau ho defend moruti maine hantle na leo la Makgulong le kang ho itshireletsa ho ipuella o fetoha motho a mobe ntate Motau batho ba na le depression ba bang ka nnete ba entse batho ba bapi ka nnete ha ba utlwisisehe hantle ekare kelello ya bona ha e sebetse mpa bua nnete ke goge ba fetang ka hare ho yona amen temana boraro ba se bua mantswe yes re temaneng ya boraro mo mamedi kitse o tla ithuta jwale ha re kene bebeleng tjena ke metsotso e melemeng e meraro ho na le seo ithutang sona Elia ha bona ho le jwalo a tloa a ikela ho ipholosa a ya Beerseba wa Juda mme a sia mohlanka wa hae teng ntate Motau bona depression e na jwa etsa hore o tlowe mo no dula teng maine bona Elia o tloa mana bona ntate Motau bebele re a tloa a ba sia le mohlanka wa hae teng a tsamaya ka baka la depression ha sore ke le kgolwa a sore o ngadile o na le ntho a sokosokolana le yona hallelujah ha o mmona sa tswele ka ntle ha sore wa ikgantsha o na le ntwa ka hare ho yena maine ntate Motau ha o mmona e re basebetsi mmoho ha ba dutse ba ja mmoho yena jelle thokwana ho na le ntwa e ka hare ho yena ntate Motau ne ka re nana o le ha le haba ho ya pheletso re ke re helehetse le hodimo hore momamedi ya thusane yana le depression e ba bebele se bua mantswe yana temaneng ya bone bebele re ha ile yena fetela pele tsela ya tsatsi le le leng a fihla a dula tlasa sehlahla a ikopela ho shwa a re ho lekane a re ho Jehova nka moya wa ka jwale hobane ha ke fete bontate ka molemo ntate Motau wana Elia tsama le felle moruti ska ba nahana Elia o tsama le felle ka thato ya hae o tsama iswa ke depression ha o mmona le mo yes dintho di hana o kopana ke ka baka la depression hallelujah
lokile mosadi wa modimo a leka o kopakopanya a mmona kena matšhonise ska ba tshega ka ena e ka go etsa gore bophelo bo kopana ha mona kena mane monna ena wa modimo o ska ba tshega ka ena lefela la hae le toloka depression ya bandio man tate motao bothata ba rona ke gore motho ha le kgohlo re bua ka ena ha re romelle marapo a tlotla monyolla ha re bue tshepo ho yena empa re a mo tetebetsa kgaolo kapo temana yena ya bone o sale lefeleng o dula tlasa sehlahla ho na le mantswe ao ke a tshabang ha motho a ka re ke kgathetse ke kopa re utlwele ya hore ha re ho lekane ore I had enough ore ke kgathetse ore ke utlwile ore ha ke sa kgona ore ho lekane o bua nnete depression ke ntho ya nnete e tshwere Elia monna ya tsebang pelo ya Jehova tshwere Elia date motao ke kopa o utlwe sello sa hae o re ho lekane Jehova o lekane nkeke ka kgona o molemo o rekešo ha ke molemo o feta bontata rona e tshware mo moramaine FM ke e mabenkeleng a ko e tshware hanyane wow Lesedi FM le hae le mofuthu Elia tsama jwala tsama lefelleng e re ke thole maina a tswele pele moruti wa ka ntate Mataung depression kgatello ya maikutlo haleluya sokobane shapa wena ne a ke a lebella hore ba o utlwisise momamedi ke a tseba o mametse naneo lena hore moruti maine ha o ka wa rapela le nna ntate Mataung moruti wa ka momamedi a ka kena official page ya rona amen ona le a re moruti maine nka bua le wena sephiring ke bona le nna melaetsa e tsho jwalo kwano ka bua le wena sephiring maine ntate Mataung ha nka ka dumella hore nke ke thuse fela ka jeno re momamedi a mpa nromelle emailing ya ka e private ha ka ra thusa bophelo bona jo baruti ba ka nna ke tshepisitswe lefu ke phela jwalo ka nonyana mme kgatello ka maikutlo e a nqeta jwalo ka ntse le bua ntate Mataung wa tseba kgatello ya maikutlo nako se ding e bakuwa ke ho latolwa ke tikoloho eo leng ho yona nako se ding e etsuwa ke ho phokwa ke batho bao o ba tshepileng ba bang ke ba o ileng wa ba lwanela ba bang ke ba o ileng wa ema le bona moruti e ka bakuwa ke bona dinako tse ding le tlhapere serele 131 ke shebile nako ma ileng teng ke tshwanetse re tlo rapela naneong lena ntate moruti maine e kare ho na le motho ya neng a dutse le wena fatshe a o oqela ka bophelo ba ka 100%. Ke ipotsa hore na ebe ha ona motho ya ileng a tla ho lona mona a le oqela ka nna ntho engwe le engwe le buileng ka jeno ke nna ebile ke dipilisi ke le funela tswela pele maine ntate Mataung matela le Kgatello 131 re bukeng ya Numbers chapter 11 re qala temaneng ya 10 hobane re mpare le kgweding ya 10 bona le ntho tse re tshwanetse ho di tsetolla o tlo bona hore kgatello ya maikutlo ke nnete
wa tseba nako tse ding kgatello ya maikutlo ntate Motang ke kopang ke sutumetse taba ena ke isa hodimo ha ile teng o ka ba qetelletse o qosa modimo kgatello ya maikutlo e ka ba ya o beha boemo bo o batlang o challenge modimo ha e ka ba ha ke bue nnete momamedi bua nnete le nna le o seng ha ka jono lena ntate Motang ke tlo kopa ke tlo rapela le momamedi jwale Moshe ke verse 10 eo ya numero jwale Moshe a utlwa setjhaba sella ka matlong ohle a sona e mong le mong monyako wa tente ya hae le yona kgalefo ya Jehova ya tuka hampe ya ba Moshe o a hlabeha temana le shomele motsole more Moshe a re ho Jehova ke ka baka lang o swabisang mohlanka wa hao na hobaneng o ntshwabisa ha ntate Motang o utlwe Moshe jwale o tsaika le modimo Moshe a lwana le modimo ntate Motang o tsekisa ke kopa ke a lentswe la labor o lodge dispute hallelujah o re ho modimo hobaneng o nswabisa modimo a swabisang modimo ke modimo wa dintho tse ntle ntate Motang ba la temanela re tswele pele ka yona ke ka baka lang o swabisang mohlanka wa hao hakana ke ka baka lang ha ke sa ka fumana mohau pela mahlo a hao ha ile moo o ntjarisitse phahlo ya setjhaba sena kaofela temana ya 12 o ba thata ka hano Moshe hleka ke nna ke ye motseng setjhaba se kaofela ke nna ke se tswetseng ha o tla re se jare ka sefubeng sa hao jwalo ka moanyisi ha jara ngwana ya anyang se be se fihle naheng eo hlapanyeditseng bontata sona ho ba o tla se nneha yona a lwana le Jehova Moshe man Moshe a lwana le modimo nako tse ding depression o qetelletse o lwana le modimo ntate ka lebitso la Morena Jesu lentswe la hao le itse modimo wa ka bukeng ya Mateo kgaolo ya botshelela Morena Jesu o itse tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng ba imetsweng ntate a ko re thuse hore mahlo a rona a tadime ho wena mahlo a rona a shebe ho wena mme ka ho fetisisa ntate re batle dintho tse leng hodimo a ko re thuse hore re batle mmuso wa hao pele mme re tsebe hore tsohle re tadietsetso thoba maikutlo a rona ntate re jarele momamedi e mong le e mong ya mametseng lenaneo lena a ko re thuse ka jeno lena hore modimo wa ka re utlwisise hore kgatello ya maikutlo e hloka wena o sebetse ka yona re phamisa boholo ba hao ntate re re hayo ya swanang le wena re babatsa boholo ba hao ka lebitso le nang le matla lebitso la Morena Jesu ntate re thuse hore ha Mateo chapter 11 verse 28 itse tlong ho nna lona bohle ba kgathetseng hona jwale re tla ho wena re a leboha ntate amen moruti maine ntate Motang pele ko tloe e ka ba ntse le feng hape leo ka le fang momamedi ya reng hona jwale ke ntse ke theola meokgo ka motsotswana fela moruti maine o re ke a lla bontate ntate Motang ka motsotswana fela le nsukile na ngwaneso rolela tsohle ho modimo sheba ho yena itshidise ka yena o ska ba wa sheba tikoloho o ska ba wa mamela mantswe a bona o ska ba wa utlwa dintho tse ba di buang seretse seo se leng hodima bophelo ba hao mathela ho modimo e re ntlhatswe ntsukudisise ke be motle le nna ke a leboha moruti mahine ntate Motang a re fe modimo sebaka itse mosebetsi amen amen momamedi ke tshaba nako jwale ena ke nako ya hore ke kopane le moruti ka tshebeletso